Tak, fajnie, tak, tak. Dosyć? Na dzisiaj dosyć, tak? Musimy pieca przygotować, tak. Musimy pieca przygotować, tak, tak. Tak, tak. Pieca przygotować, tak, tak. Klap, leży. Koniec. Tak, głębimy dalej? Nie, starczy. Słyszysz? Co robi takiego? Tylko nie ma tu. No, starczy, tak? Starczy, tak. Mój kupiarz, tak. Tak, mój opieka, tak. Tak. Gdzie idziemy? A Asiu? Chodź, Asiu.